hop yap. Rap rap askerler. Hop hop askerler. Orada köpek var. Orada köpek var. Rap rap. Yetişemiyoruz ya. Tırca. Koşuyor da koşuyor. Hadi geç yürü. Geç geç. Gel kenardan sağdan. Evet su var. Bak bana. Ümmü buraya gel suya basacaksın. Gel. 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 Sen buradan yürü. Babaanneme diyordu. Tamam yetişeceğiz babaannene. Annem. Efendim anne. Tamam buradan gel. Bırakma elimi. Oh. Burası böyle su toplamış olur. Evet su var. Dur bir tanem. Ya dur. Ümmü Gülsüm dur. Hiç durmuyorsun bir kere. Kenardan kayarsın şimdi suyun içine. Kıyafet almadık yanımıza. Sağdan. Babaanne. Gitti babaanne. Burada. Tamam biz de gideceğiz. Bekle. Kızım önüne bak. Düşüreceğim bizi. Önüne bak Ümmü Gülsüm. Önüne bak. Öf. Ne oldu? Tamam. Bunaldın mı? Bunaldın mı sen? Şimdi rahat rahat koşacaksın, tamam mı? Gel buradan geç. Ay. Seramıza geldik. Hasbiyecik. Aa, soğan da alalım anne. Soğanlar kalkınca kendine gelmiş. Ne yapıyorsun? Leyla bağ çok mu? Ben ölüyem, kımıldayamıyorum hiç. Ispanak topluyor. Bıçak yok mu? Anne. Var Leyla. Büyük getirmişsin. Ben onunla yapamam ki. Ay yeşilliklerimize bakın. Ya anne. Orayı açma. Sen bunun ıspanak hangisi olduğunu nereden anlıyorsun bacım? Ümmü Gülsüm gel telefonu sen tut. Bir telefon ellerinize. Anneciğim niye öyle diyorsun? Çekim yapıyorum. Vallahi de billahi bilmiyorum ben. Sizde nasıl böyle ev karısı olacak? Nasıl iş karısı olacak? Ben çok şaşıyorum. Ay ne yapıyorsun? Tamam. Kazma mı buldun? Tamam. Kazacak mısın? Hadi kaz bakayım. Hadi kaz. Çalışkan Ümmü Gülsüm. Kaz kızım. Aferin kız sana.
Baba mı gelmiş? Evet baba dermiş. Göster babana, kazıyorum ben de. Baba dedi. Babam ben kazıyorum de. Hadi kaz. Baba ne dedi? Ha, küçük onunla mı kazacaksın? Hadi kaz. Buradan kaz, buradan. Baba ne dedi? Baba ne Onları dışarı çıkarma. Neden demiş? Babam. Susadın mı? Susadın mı? Yani şu sıra bana açıyor, burada suya içme suyu. Böyle yanına da kalmamış. Dedin mi? Babam. Ben şu... Anneciğim su yok. Hadi çık babaannenin yanına. Tamam. Onları elleme. Hayır hayır, o sulamak için. Onu elleme. Hadi çıkart o zaman. Babana çıkart. O başa çıkart onu. Hadi. Babam. Bu kim anne? Bas onu, bas sen gel. Şuraya bas. Bahçenin gözünü sevek. Her şey dalından taze. Güzel. Ben de yoluma giderim. İstirmem sana kendimi. Öptürmem de gönlümü. Burası da çilekliğimiz. De çilekler. Her yeri çilek mi basmış? Otlanmışlar ya. Çok ot varmış. Arkadaşlar çok otlanmış. Ama sorun, buradan çilek yiyebildik mi? Yiyemedik. Biz gelene kadar girip toplayıp yemişler. Ve bayağı bir ot basmış çilekler. Ay! Kurbağa, minik kurbağa, minik kurbağa. Aha, zıplamıyor. Uyudun mu ya? Bir tane kurbağa bulduk. Bırak, bırak. Bırak, bırak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok tatlı, minnacık, yeşil ama. Küçük kurbağa. Çok tatlı. Gözlerine bak. Aha, atladı. Buraya soğan dikecek Leyla. Soğanları götüreceğiz mi?
Ben de. Serin serin esiyor. Buradaki ıspanaklar anca patlamış biliyor musun? Daha patlamamışlar bile, oluşamamışlar. Bu da buranın küçük. Pıtırcığıma bak, koşuyor. Garip babam. Tabii ya. Gariban babam. Tek başına tuğla yiyor be. Ne Allah. oldu? Abilerine söyle, abilerine. Video çekiyorum anne de öyle. Ya annen mi? Ben video çekiyorum ya. Ha? Gel alın yiyin bunu. Anam. Cem, gel bakayım. Anam. Selam. Anam. Gel. Gel gel gel. Yok oğlum da gel. Hani böyle çekeceksin, tamam mı? Ne oldu? Kadrajı alacaksın. Vallahi bak başarırsın. Ne yapacaksın? sen bu. Başarırsın. Ben şimdi orada Ne tuğla yapacaksın sen taşıyacağım lan? ya. Kız yavaş kız. Vallahi bak, tamam, çekiyorsun böyle. Ha? Beni alacağım böyle. Tamam. Başlarım seni, Oğlunu da alacağım. alabilirsin. Almıyor. Telefonumu düşürme, dikkat et. Ne oldu? Tuğla indir. Ha, Bu tuğlayı ne zaman getirdin? şimdi getirdi. Yeni mi getirdin? Ha işte ya 1000 tane aldı anca. 850 tane yığma aldı. 300 tane de şundan Kaç aldım. para? Ha? Kaç para? 140 kuruş. Hangisi Yusuf? Gel buraya gel. Güzel. Gel gel hindi geliyor hindi geliyor gel buraya. Ya bırak çocuğu şey yapma. Korkursun bırak. Bırak şimdi ağla. Al ye onu. Ye onu ye. Ya tekçiler gelecekti gelmedi ya. Kim gelecekti? Kürtleri keseceğim bugün. Tekçiler. Aradın mı? Aradım. Nereden geleceksin? Bahçeden. Bahçeden mi geliyorsun? Buraya gel sen, buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Düşersin. Buraya gel. Tamam buraya gel. Düşersin. Öp olursun. Bir adet daha eldiven var mı? Ha. Kenara gel. Çocuğum. Sen dedeye mi geldi? Ha? Tamam sus böyle böyle vur. Ha, böyle. Hangisi 140 kuruş şimdi? Bu. 1 milyon 400 bin lira. 140 kuruş dedim. Değil mi? 3075 lira para verdim işte. 1000 tane. Olur mu? Bana 2000 tane yığma aldım. ne demiş? Bana demiş. 300 tane de Sakın gitme, seni yer o. Sakın gitme, seni yer. Ulan bugün pazara gittim. Pazar uçuk ya. Nasıl? Pahalı. Öykücüğüm. Ne kadar danalar? Ne alır? 250 köye gelir gelmez. Alamanda 14 kuştan bahsediyor. Hadi be. Abi. Biz ineği iyi aldık o zaman bayram. Kesim olmuş. Çık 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 çık.
İnek aldım ya yeni. Kesim olmuş. 39 lira diyorlar. 39. Belki Ramazan'da 45'i bulur diyorlar. Gitme kızım sakın. Sakın gitme. Gel kızım basma bak dağıtma kumu. Kumu dağıtma. Arada sorunu da çekiyorum. Seni çekeyim sen özelsin ya. Tamam oraya fazla yığmaz. Orada tuvalet bölmeleri var. Geçin söylemiyorum. Taraftarlar var. Sen yığmayla 13,5 dünya ayranı aldın. Hepsini yığmasaydın. Yığma nasıl 13? Bunun arasına ne koyacağım? Sola mı keseceğim? Bunlar nasıl? O yığma işte bunlar. Ya bunun arasına koymak için 13,5 aldım. Arasına bir daha. Ha. Ya kesilmesin diye. Bastılar benim. Şimdi böyle yarım koyacak ya. Ha. Yarım yerine bunu koyacak. He. Bunu şimdi keseyim derken ortadan bu yarılıyor. Yani gidiyor yani. Anladın mı? Ha? Oğlum ya. Şimdi bu araya tuvalet banyoyu bu araya böleceğim ya. Ara bölmeleri 13,5 Hayra, tuvaleti. 17 saat 5 baban ahıra girdi ha. Siz yapın ya. Ne oldu oğlum? Ne oldu bir şey mi oldu? Dur. Gelecek şimdi bahçeden çıkıyor. Oldu. Gelme nereye geleceksin? Ha gir ahıra tamam. Şimdi kasar mı? Ahıra gir güzel güne temizle biz geliyoruz. Ona gelirken tembih ettim. Eşek gibi yatıyor ahıra girdiğine. Gitme gel gel. Dursun gel. Ya inek güzel günler dedi ya. Evet. Evin yanından ayrılalım. Veteriner aradın mı? 20 günde. Ha? 20 gün geçene kadar bir şey yapamıyor. Nasıl 20 gün geçen arada ya? Hı hı. Ondan sonra geçenki gibi şunu sancı versin. Ya ilk düve ya onun için suyu da şey vermek istemiyoruz. El attı mı? Yok yok. Buzağı duruyor. Dolu daha buzağı. O değil. Ha. Nasıl? Şey buzağı kımıldı ya. Ters mi? Düz mü? Onu bilemeyeceğim Kaç işte. gün geçti? Ayın 22'sinde doldu günü. Ya bırakın ya sizi şey yapmayın ya. Bazı hayvan sancıyı belli etmez. Hiç Ciddi söylüyorum ya. sabaha kadar şey yapma ayrılamıyor başından hayvana. Çağırın bir tane bir şey. Bir sünni sancılama iğnesi vursun. Evet ötekinden öyle aldırdık. Ha? Düvenin birinden öyle aldırdık. Aa, bu Aa, seneki sen kurbanla. Ne diyorsun? Kaç? 8, 12, 13 gün geçiyor. Evet. Yarın 15 gün diyeyim ben Daha işte. daha da büyüdüğü zaman nasıl alacak? Büyüdü zaten buzağı. Ya. İnek kendi çok büyük. Buzağı da büyükse bilmiyorum. Şey yapmayın. Kızım gitme. Tamam kızım tamam. Bırak. Ben yavaş yavaş geçerim yani. Sağ ol Allah razı olsun. Bana yardım ettiniz ya. Ya biz geç geldik geç. Yeni geldik. Ben de diyorum şu ahırın şunları düzenledim. Sen danaları satamadın değil mi? Yok ya danalar nereye satıyor? İşte hisse yaparsın. Ah yapabilirsem. Kesimi nasıl yapacağız? Ayarlayacaksın 3-4 tane adam. Ne benim zaten var 3 tane adam. Yetecek mi? 3 tane dana da Sen bizde de var. kaç tane hayvan var keseceksin şimdi? Bende dolar değil 7 tane Bakayım adam resim var. mi? Resim. Bayram benim kesmeden yeme sıkıntım yok. Ben sana söyledim. Hisse pay. Ya baba bak yanlış anlama. Bize girenler yol üstünde adam hissesini alacak gidecek. O yüzden öğlene kadar ne oldu? Kızım buraya gel. Ya öğlene Sallıyor kadar lan biter, o. 2'ye kadar biter. Şimdi Allah Allah. İlk önce aceleleri Ya bir tane kesersin. senden bir tane benden biter. Biz dururuz akşama Bir tane kadar burada. senden, Ben bir tane adamları bak, göndereyim mi? Allah Allah. Bir tane senden bir tane değil. Şimdi
Mustafa da acele ediyor. Ben ondan değil. Ben Bizim öyle uzak yerden geliyor ya bizimkiler onun için diyor. anlatamıyorum. Burada hisseyi pay eden benim bir tek Ufuk var. Pay. Ben yaparım. Ha, anladın mı şimdi? Ben yaparım pay. İyi çek, iyi çek. Hani Gelmem şimdi ben lazım. pay dediğim ne biliyor musun? Eşit. Ha, o. Ben yaparım. O adam oldu mu ben Ayten girse bu sene sıkıntı yok. Ayten oy. Anne hep böyle mi? Bırakmam ben yaptıklarım. Ben şimdi tezgah buraya da yaparım boydan boya. Orası da var. Burası da yaparım. Okuluyor bu sene biraz. Bilmiyorum. Girse Ayten'e 4 tane 4 tane 5 tane haftalık tuttum. Adamlar hepsi doğru da ama orada fayda bekliyoruz. Hayvan çek.